layak untuk terima pujian kami. Alleen de Heer is de enige die waardig is om onze lofzang te ontvangen. Karena kasih setia Tuhan tidak pernah berkesudahan dalam hidup kita. Amin. Want de genadeliefde van de Heer komt nooit een einde aan. Dia selalu ada di setiap langkah hidup kita. Hij is in elke stap van ons aanwezig. Kasih setiamu yang ku rasakan lebih tinggi dari langit biru. Kebaikanmu yang telah kau nyatakan lebih
Werkelijk, Heer, wij stellen niks voor zonder U. Hanya karena Engkau Tuhan, Want alleen dankzij U, Heer, kami bisa berdiri saat ini Tuhan. kunnen wij nu hier staan, Heer. Karena itu kami mau bawa Tuhan penyembahan kami. En daarom brengen wij onze lofzangen naar U, Heer. Hanya hati yang penuh sembah dan puji hanya untuk Engkau Tuhan. En ons hart is vol met aanbidding voor U alleen, Heer. Kami tak bisa membalas kebaikan-Mu Tuhan. Wij kunnen Uw goedheid niet vergelden, Heer. Haleluya Yesus. Ku sembah Kau Allahku, Bapa dan Sahabatku.
lembah Tuhan. En ondanks dat we door het dal moeten, Heer, Engkau yang selalu mengangkat kami Tuhan. U bent degene die ons doet altijd opgestaan, Heer. Mengarahkan kami Tuhan ke jalan-Mu yang benar Tuhan. En U leidt ons weer naar uw ware weg, Heer. Oh Tuhan, kami butuh Engkau dalam hidup kami Tuhan. Ja, Heer, we hebben U nodig, Heer, in ons leven. Terus tuntun langkah hidup kami Tuhan. En blijf ons leven leiden, Heer. Biar kami sampai Tuhan pada tujuan kami Tuhan. En dat we mogen aankomen, Heer, op onze eigen Bersama-sama stem. Engkau Tuhan Yesus. Samen met U. Inilah pujian dan sembah kami Tuhan. En dit is onze lofzang en aanbidding, Heer. Biar layak Tuhan. En mogen u welgevallig zijn, Heer. Biar dapat menyenangkan hatimu Tuhan Yesus. En mogen het uw hart verblijden, Heer. Hanya di dalam nama Yesus. Alleen in de naam van Jezus. Haleluya. Halleluja. Salam sejahtera, shalom. Shalom, de vrede groet u. Ada sukacita di tempat ini. Is er blijdschap op deze plek? Ini udara sudah dingin, berarti hati kita harus semangat, harus panas, bersukacita. Amin. Het weer is al koud, dus ons hart moet daarop verblijd zijn en warm. Kurang kuat aminnya. Nog niet zo harde amen hoor ik. Kurang kuat aminnya. Dus nog een harde amen graag. Kita mau KKR dulu hari ini. Vandaag willen we een opwekkingsdienst houden. Amen. Amin. Amen. Ya, ini saya udah mau ini pulang ini dia. Aduh. Want ik ga al binnenkort weg naar huis. Kalau di kebaktian terakhir ini dingin-dingin begini kurang mantap rasanya. Want als het mijn laatste dienst is hier en het is, voelt koeltjes aan en koud, is het niet zo geweldig. Ada haleluya. Is het halleluja? Kurang kuat juga. Nog niet hard genoeg. Saudara, di dalam nama Tuhan Yesus, Broeders en zusters, in de naam van de Heer Jezus. hari ini saya ingin membagikan kepada kita. Ik wil met u delen vandaag. Saya mau bilang rahasia nih. Ik wil graag een geheim met u delen. Ya, kalau saudara masih bisa merasakan pahit, Als u nog steeds bitterheid kan voelen of bitter kan voelen, bisa saudara katakan berarti hati saya masih sehat. dan kunt u zeggen, dan is mijn hart nog gezond. Kalau saudara masih merasakan asam, En als u nog steeds zuur kan proeven, berarti saya masih oke. I'm okay right now. dan kunt u zeggen, oké, ik ben nu oké. Sebab saya teringat waktu saya pernah sakit, Want ik herinner mij toen ik ziek was, saya juga pernah kena COVID itu ya. ik heb toen ook COVID gekregen. Ya, tidak bisa mencium, tidak ada bisa merasakan Ik ya, kon niks ruiken en ik kon ook niks proeven. apalagi makan. En met name eten. Ya, tidak bisa rasa yang manis lagi, tidak bisa rasa yang pahit. Intinya tawar gitu. Dus ik proefde niet meer wat zoet was of wat bitter was, met andere woorden Berarti flauw. dari situ saya tahu saya tidak bisa merasakan yang manis, yang pahit atau apapun, itu menunjukkan saya sedang sakit. Dus toen kwam ik erachter, oké, als ik dus niks meer kan proeven, ik proef geen zout meer, ik proef geen zoet meer, geen zuur meer, ik ben te ziek. Ya, jadi saya mau supaya kita tidak kena COVID rohani. En ik wil graag dat wij geen geestelijke COVID-ziekte krijgen. Banyak orang Kristen saat ini pandemi atau COVID sudah habis tapi masih kena COVID rohani, saudara. Dus heel veel christenen tegenwoordig zijn weliswaar, hebben geen COVID, de ziekte COVID, maar wel geestelijke COVID. Ya, berarti kalau saudara menjadi anak Tuhan, pelayan Tuhan, bergereja, beribadah, dan merasakan sesuatu yang pahit, Dus als u kinderen van God bent en u gaat nog steeds naar de eredienst en u dient de Heer nog en u proeft nog steeds bitter. dan ketika mendengar firman Tuhan dan tek, gitu loh. En ineens hoort u Gods woord en u voelt ineens zo een steek, zeg maar. Mungkin waktu firman Tuhan kita dengar, kita rasa pahit ini firmannya. En als u dan tijdens Gods woord hoort van nou, ik voel bitter nu. Itu menunjukkan roh saudara sedang sehat, baik-baik saja. Dat is juist een teken dat uw geest gezond is. Dus het is in orde. Nah, yang berbahaya kalau firman Tuhan sudah kita dengar, kita tidak merasakan apa-apa, itu yang berbahaya, sudah berarti kita sedang sakit. En wat nou gevaarlijk is, het teken dat wij ziek zijn, is wanneer wij naar Gods woord luisteren en dat doet ons niks. Nah, ini dialami oleh seorang yang bernama Ayub. En dit heeft dus iemand ervaren en die heet Job. Apa yang tidak dialami oleh Ayub?
Wat heeft Job niet gevoeld of Ja. ervaren? Ketika segala sesuatunya sudah habis, Toen alles helemaal op was. ya, terakhir dia merasakan satu penyakit yang saya tidak tahu itu sakit apa yang menyerang tubuhnya, kulitnya. En op een gegeven moment kreeg hij ook een ziekte, ik weet niet de naam van die ziekte, maar het viel zijn lichaam aan, waardoor hij zweren kreeg. Sampai sebegitu jauh Tuhan izinkan dia bisa merasakan hal-hal yang sakit. Dus tot zover ging de Heer bij Job dat hij ziekte voelde. Kalau kita perhatikan kitab Ayub, En als we dan opletten, het boek van Job, di dalam pasal-pasal yang terakhir, kalau kita lihat pasalnya yang ke-42 ayat yang pertama sampai ke-2, dus als we het laatste hoofdstuk van Job kijken, Ayub pasal 42 ayat yang pertama sampai dengan yang kedua berkata seperti ini. dus een moment. Saya baca dulu bahasa Indonesia, nanti Yuyun terjemahkan ke bahasa Belanda. Ja, Haleluya. dus Job 42. Maka jawab Ayub kepada Tuhan, aku tahu bahwa engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencanamu yang gagal. Haleluya. Dus Job 42, vers 1. Toen antwoordde Job de Heer, ik weet dat gij alles vermoogt en dat geen uw plannen wordt verijdeld. Halleluja. Statement ini, perkataan ini dikeluarkan oleh Ayub Dus deze statement, deze woorden heeft Job uitgesproken setelah dia melewati berbagai macam keadaan-keadaan yang boleh saya katakan sangat mengerikan dalam hidupnya. nadat hij echt hele enge dingen heeft ervaren in zijn leven. Dan kalau kita perhatikan baik-baik pada Ayub pasal yang pertama, En als we dan goed opletten, het lezen in Job eerste hoofdstuk, bahkan Tuhan sendiri memuji Ayub. daarin staat dus dat zelfs God heeft Job geprezen. Ayub yang pasal pertama ayat yang pertama itu dimulai daripada statement ini. En in Job hoofdstuk 1 begint met deze statement. Ada seorang laki-laki di tanah Uz bernama Ayub. Orang itu saleh dan jujur. Ia takut akan Allah dan menjauhi kejahatan. Dus er was in het land Uz een man, wiens naam was Job. En die man was vroom en oprecht, godvrezend en wijkende van het kwaad. Jadi intinya tidak ada satu alasan pun secara pikiran manusia Ayub memasuki satu keadaan yang sangat mengerikan yang tadi saya katakan sampai dia mendapatkan satu penyakit yang sangat mengerikan. Dus het is eigenlijk onlogisch, het kan eigenlijk niet in de gedachten van een persoon waarom Job nou zulke enge ervaringen heeft meegemaakt terwijl hij zo'n man was. Alkitab sendiri menulis dia orang yang saleh, De Bijbel schrijft namelijk dat hij vroom was, dia orang yang jujur, hij was oprecht, takut akan Allah, hij was godvrezend menjauhi kejahatan. en wijkende van het Jadi kwaad. apalagi alasan kenapa dia melewati satu keadaan yang sangat mengerikan dalam kehidupannya. Dus wat was nou de reden waardoor hij nou van die enge dingen moest meemaken in zijn leven? Saudara dengar saya, perhatikan saya dengan baik. Dus let goed op mij, graag uw aandacht. Allah perlu membentuk Ayub menurut rencananya. God wilde Job graag vormen volgens zijn plannen. Luar dan dalam. Dus hij wilde hem vormen zowel binnen als buiten. Ya, intinya adalah En de kern is, Tuhan sedang mengerjakan manusia Kristus dalam kehidupan Ayub. dus de kern was dus eigenlijk dat in Job God Christus aan het vormen was. Apa yang Tuhan mau dapatkan dari kehidupan Ayub sementara Alkitab sudah menulis dia digambarkan sudah perfect, sudah sempurna. Dus wat wilde nou God eigenlijk van Job, terwijl Job eigenlijk al beschreven wordt in de Bijbel als iemand die perfect is? Apa yang Tuhan cari di dalam diri Ayub? Dus wat zocht God nou in het leven van Job? Apakah tidak cukup dia orang yang saleh, orang yang jujur, orang yang takut akan Allah dan menjauhi kejahatan? Was het nou niet genoeg dat het een man was van vroom en oprecht, godvrezend en wijkende van kwaad? Saudara, perhatikan saya dengar baik, ini penting sekali. Dus moeders en zusters, let goed op mij, want dit is heel belangrijk. Roma pasal yang ke-8 ayat yang ke-29 berkata seperti ini. Romeinen 8, vers 28. Perhatikan saya.
Let op mij. Sebab semua orang yang dipilihnya dari semula, mereka juga ditentukannya dari semula untuk menjadi serupa dengan gambaran anaknya, supaya ia anaknya itu menjadi yang sulung di antara banyak saudara. Salah kayaknya. Ayat 29. 29, sorry. Het is Romeinen 8 vers 29. Roma pasal 8 ayat Ja. 29. Ja, dus iedereen, dus alle mensen die door hem in het begin zijn verkoren, zij zijn dus bepaald door hem vanaf het begin om zo gelijk te worden zoals het beeld van zijn zoon. Zodat zijn zoon, die de enige zoon is onder de vele broeders en zusters. Tahukah saudara, Tuhan sedang mengubah engkau supaya hidupmu menjadi serupa dengan gambaran anak. Dus weet u, broeders en zusters, de Heer is u aan het veranderen, zodat uw beeld gelijk wordt als zijn zoon. Perhatikan saya, ini penting sekali. Tuhan sedang memproses hidupmu supaya hidupmu menjadi serupa dengan gambaran Kristus. Dus het is heel belangrijk, let op mij, de Heer is u nu in een proces aan het brengen, zodat uw leven gelijk het beeld is van Christus. Serupa itu artinya dalam bahasa aslinya, itu artinya icon. En het beeld in de originele taal is icoon Ya, atau boleh saya ganti dengan image. of image. Ya, jadi Tuhan sedang membentuk engkau serupa dengan ikon anaknya. Dus de Heer is nu u aan het vormen gelijk het icoon of de image van zijn zoon. Kita adalah ikonnya Kristus di tengah-tengah dunia ini. En wij zijn dus de iconen van Christus in deze wereld. Apa yang diambil dari ikonnya Kristus atau gambaran Kristus? Dus wat kun je nou uit de icoon van Christus of uit het beeld van Christus halen? Karakter Kristus. Het karakter van Christus. Perhatikan saudara. Dus let op, broeders en zusters. Saudara dan saya, kita bisa berkata saya orang Kristen. U en ik, wij kunnen zeggen ik ben christen. Tapi belum tentu karakter kita seperti karakter Kristus. Maar het is nog geen garantie of zeker dat ons karakter ook net als Christus is. Ini yang Tuhan mau gali, yang Tuhan mau cari di dalam diri Ayub. En dit is dus wat God aan het putten was, aan het zoeken was binnen Job. Dan kita bisa melihat waktu proses itu, Ayub yang sesungguhnya terlihat. En wij kunnen dus eigenlijk tijdens dat proces van Job zien wat de ware aard is van Job. Dia menyalahkan sahabat-sahabatnya, Of gaf hij de schuld aan zijn beste vrienden? menyalahkan keadaan, Of gaf hij de schuld aan de dan omstandigheden? bahkan dia menyalahkan Allah. Of gaf hij zelfs God de schuld? Dia katakan, Tuhan, kenapa engkau, bahasa kita, tega melakukan ini untuk saya? Dus wij kunnen in onze dagelijkse taal zeggen, ja, God of Heer, waarom hebt u het hart dat u mij dit laat doen? Karakter Kristus tidak seperti itu. Maar het karakter van Christus is niet zo. Karakter Kristus seperti Yesus sendiri. Het karakter van Christus is zoals Jezus zelf. Ketika dia datang ke dalam dunia ini, menyerahkan total seluruh hidupnya taat kepada rencana Bapa di surga. Toen Jezus naar de wereld kwam, heeft hij zijn leven totaal overgegeven en was hij gehoorzaam aan God. Kemarin waktu acara ulang tahun Pastor Ricky, Gembala Sidang, Gisteren op de viering van jullie herder, Pastor Ricky, saya gambarkan hidup kita itu seperti naik tangga. heb ik de schets gegeven. Ons leven is net als opgaan op een trap naar boven. Setiap anak tangga yang kita naik itu berbicara waktu kita. Dus elke tree op die trap die u neemt, dat spreekt eigenlijk over tijd. Boleh saya gambarkan Pastor Ricky saat ini berada di anak tangga yang ke-60. En ik gaf hem dus de schets van Pastor Ricky. U zit nu op de tree die 60 symboliseert. Iya. Dan 31 anak tangga dia sudah lalui ketika dia memulai melayani Tuhan. En hij heeft al 31 treden, heeft hij al die stappen gemaakt toen hij begon te dienen. Di dalam 31 anak tangga ini dia diproses. Dia dibawa untuk menjadi gambaran
anaknya Kristus Yesus. En tijdens dat nemen van die 31 treden heeft de Heer hem in het proces meegenomen zodat hij meer het beeld van Christus wordt. Hingga satu hari nanti dia akan berhenti di sebuah anak tangga di mana Tuhan katakan Bapa di sorga sudah selesai. En waardoor hij later op die allerlaatste tree zal belanden en zeggen, Vader, of zijn werk is hier al gebeurd, al gedaan. Saudara harus tahu, saudara adalah ikonnya Tuhan. En u moet zich realiseren dat u het icoon bent van de Heer. Kita representation, artinya kita represent Kristus di tengah-tengah dunia ini. Dus dat we zeggen dat wij hier midden in de wereld representeren wij Christus. Itulah sebabnya setan sangat takut ketika saudara menemukan rumus ini. En daarom is Satan erg bang als u deze formule vindt. Karena setan hanya takut kepada Kristus, kepada Yesus. Want de Satan is alleen maar bang voor Jezus, voor Christus. Ketika kehidupanmu menjadi ikon Kristus, iblis akan gemetar. Dus zodra uw leven als een icoon wordt van Christus, dan beeft de duivel. Dia nggak takut sama pastor, Hij is niet bang voor een pastoor. dia nggak takut sama rasul, nabi, Hij is ook niet bang voor een apostel of een profeet. ya. Tapi dia takut kepada seorang anak Tuhan yang mempunyai profil sebagai Kristus. Maar hij is bang voor een kind van God die het profiel heeft van Christus. Itulah sebabnya Rasul Paulus menemukan En daarom, apostel Paulus heeft het gevonden. ketika Tuhan memperlihatkan kepada dia bagaimana cara setan bekerja. Hij heeft het dus gevonden, want de Heer God liet hem zien hoe de manier van de Satan werkt. Ya, tadi saya sudah katakan hidup kita itu setiap hari sebetulnya kita sedang naik tangga satu persatu. Dus ik heb net gezegd, ons leven is eigenlijk die trap opgaan. Dus we nemen tree voor tree elke dag. Kalau kita berbicara tangga, En als we het hebben over een trap, sementara firman Tuhan katakan orang Kristen atau anak Tuhan itu bukan turun tapi naik. terwijl wij weten, het leven van een christen of het leven van het kind van God is niet naar beneden gaan. Jadi artinya setiap hari kita sedang naik tangga demi tangga semakin menuju ke atas. Dus dat we zeggen dat wij elke dag weer tree voor tree naar boven gaan. Apa yang digambarkan Tuhan melalui penglihatan kepada Yakub pada malam hari itu, dia melihat ada anak tangga dari bumi ke sorga. En wat heeft dus Jacob die avond al in zijn visioen gekregen van de Heer? Is dat hij op die tree naar boven ging naar de hemel. Ada malaikat-malaikat Tuhan yang turun naik di tangga itu. En er waren ook engelen van God die op en neer die trap opging en naar beneden ging. Itu adalah messenger atau pelayan-pelayan Tuhan yang Tuhan suruh untuk menolong saudara setiap hari naik di tangga itu. En die engel of die engelen die representeren eigenlijk dat God hen gebood om naar beneden om u te helpen en dan weer naar boven. Tahukah saudara, sesungguhnya the real life atau hidup yang sesungguhnya itu adalah di dalam alam roh. En weet u eigenlijk, broeders en zusters, het ware leven zit eigenlijk in de wereld van de geest. Ya, peperangan kita bukan di dalam alam jasmani. Paulus katakan bahwa peperangan kita bukan melawan darah dan daging. En onze strijd is niet in deze wereld, zoals Paulus ook heeft gezegd, onze strijd is niet tegen onze broeders en zusters, niet tegen het vlees. Ketika Tuhan sedang memproses engkau, artinya manusia rohanimu, manusia Adam itu sedang Tuhan ubah menjadi manusia Kristus secara rohani. Dus als God u in het proces brengt, spreekt het eigenlijk over in de geestelijke, dat God u die ware vorming gaat geven of gaat maken. Haleluya! Halleluja. Jangan tidur saudara. Dus ga niet. Ini saya mau bawa kita untuk melihat the real life yang sesungguhnya Tuhan sedang kerjakan. Dus val niet in slaap. Ik wil eigenlijk naar het echte leven, de real life, aan u laten zien. Coba selimutkan, dijauhkan dulu itu dia. Dus doe die dekens even ver van u. Kita pakai selimut Roh Kudus dulu. Maar laten we eerst het deken van de Heilige Geest gebruiken. Pada saat kita mulai naik, kita mulai naik. Dus op het moment dat we opgaan, naar boven gaan. Nah, jangan lupa, Rasul Paulus Tuhan perlihatkan apa yang terjadi di dalam lapisan-lapisan udara ini. En vergeet niet, apostel Paulus die heeft ook kunnen zien van wat er in deze wereld, in deze gewesten per tree gebeurde. Yang paling bawah, De onderste laag. ya, Paulus katakan ada lapisan atau atmosfer roh-roh jahat. Paulus heeft gezien, op de onderste laag is een atmosfeer die kwaad is. Kemudian di atas roh-roh jahat, kalau kita naik lagi, Paulus katakan ada penghulu-penghulu. En dan
zien we dan als boven die kwade als atmosfeer zijn er eigenlijk ook nog meer wereldheersers. Ya, kita naik lagi di atas penghulu-penghulu ada lapisan yang disebut penguasa-penguasa. En boven die wereldheersers ga je weer een tree omhoog en dan heb je andere soort heersers. Dan yang paling atas ada pemerintah-pemerintah. En bovenste tree, bovenste laag is dan de regering. Nah, kalau kita hanya melihat arti kata daripada roh jahat, penguasa, penghulu atau pemerintah, kita tidak mengerti apa yang dimaksud oleh Rasul Paulus. En als we dan alleen maar kijken naar die verschillende lagen, de lagen van de kwade atmosfeer en de wereldheersers en die regeringen, ja, dan kunnen we eigenlijk niet zien wat Paulus bedoelde. Ingat baik-baik, yang Tuhan ubah dalam kehidupan kita Dus luister goed, wat God wil veranderen in ons leven, adalah manusia roh kita. is onze geestelijke. Ini daging ini hanya sementara ini akan kembali kepada debu dan tanah. Want het vleeselijke, ons lichaam, dat gaat uiteindelijk toch dood en terug naar de grond en naar het as. Ketika Tuhan memproses atau membentuk manusia Kristus, itu adalah manusia roh kita. En als we het dus hebben over wanneer God ons vormt, dat spreekt over onze geestelijke. Sebab manusia itu memiliki tubuh, jiwa, dan roh. Want de mens bestaat uit het lichaam, de geest en de ziel. Ya, jiwa dan tubuh itu sementara. Het lichaam en de ziel is niet permanent, is tijdelijk. Tapi roh itu yang kekal. Maar de geest is eeuwig. Nah, roh inilah yang akan membawa kita satu hari nanti masuk dalam kekekalan, yaitu hidup selama-lamanya bersama dengan Bapa di sorga. Haleluya. Deze geest van ons, dat is dus degene die ons uiteindelijk zal brengen naar het eeuwig leven bij God de Vader. Nah, ini yang Tuhan sedang proses, diubahkan menjadi roh Kristus, menjadi gambaran anaknya itu. En dit is dus waar het proces ligt. Dat is dus het beeld van Christus wat gevormd wordt in de geest. Nah, apa yang dilihat oleh Rasul Paulus yang tadi saya sudah gambarkan, 4 lapisan itu di dalam alam roh. En wat ik net heb verteld over wat Paulus heeft gezien van die 4 treden, dat speelt zich af in de wereld van de geestelijke. Nah, ketika saudara sedang diproses oleh Tuhan di dalam roh saudara, saudara mulai bertemu, berhadapan dengan roh-roh jahat. En als God u dan meeneemt in dat proces in de geestelijke wereld, dan gaat u ook in strijd met de geestelijke kwade wereld. Itulah sebabnya dia berkata, En daarom zegt hij, akhirnya hendaklah kamu kuat di dalam Tuhan, wees daarom sterk in de di Heer. dalam kekuatan kuasanya. En wees sterk in zijn macht. Kenakan seluruh perlengkapan senjata Allah. En gebruik dus alle wapens van God die u gegeven zijn. Perhatikan, supaya kamu dapat bertahan melawan tipu muslihat iblis. Zodat u weerstand kan bieden tegen de bedriegingen van de duivel. Gereja Kasih Kristus tidak bisa hanya bertahan terus, kita tidak bisa hanya defense terus. Dus Gereja Kasih Christus die kan niet altijd maar in de verdediging modus staan. Kita harus memakai dan mengenakan seluruh perlengkapan senjata Allah. Maar wij moeten ook echt gebruiken die volledige uitrusting van Gods wapen. Tahukah saudara apa yang terjadi perang secara jasmania saat ini di Ukraina itu? En weet u wat de betekenis is van de wereldse oorlog in de Oekraïne nu? Di dalam roh juga Tuhan sedang menggambarkan kepada kita ini waktunya gereja Tuhan bangkit untuk kita offense, untuk menyerang. En in de geestelijke wereld worden we ook wakker gezet. Ja, dit is nu de tijd dat wij ook in die aanval moeten zitten. Itulah sebabnya Paulus katakan sebab kita berperang, kita berjuang bukan melawan darah dan daging. En daarom heeft Paulus dus gezegd, wij strijden, wij voeren oorlog niet tegen het vleeselijke. Nah saudara, saya mau bagikan kepada saudara, perhatikan saya dengan benar. En luister goed, broeders en zusters, let goed op, ik wil natuurlijk Roh jahat, de kwade geest, sifat-sifat daripada roh jahat. de karakteristieken van de kwade geest. Itulah roh-roh yang sering sekali berhadapan dengan orang Kristen. Dat zijn de geesten die altijd tegenover de christen staan. Yang menyebarkan ketakutan, Die zeg maar angst doorgeeft. perpecahan, Of die mensen uit elkaar trekt. percideraan, En andere kwade dingen. iri hati. Zoals jaloezie. Yang intinya sifatnya berbau kejahatan, itu semua pekerjaan roh-roh jahat. Dus eigenlijk wat een beetje ruikt naar kwade dingen. Ja, dat zijn de werken van de kwade geesten. Dan ini untuk merusak karakter kita. En ze willen graag ook onze karakter verwoesten.
Ketika Nabi Elia, Toen profeet Elia, dia berhadapan dengan 450 nabi-nabi palsu. toen hij dus tegenover de 450 valse profeten stond. Ini gambaran daripada orang Kristen yang tidak sungguh-sungguh. En dit symboliseert de niet-serieuze christenen. Mereka dikatakan prophet atau nabi, Dus ze worden gezegd, ja, dat zijn de tapi profeten. mereka di mata Tuhan adalah palsu. Maar in de ogen van de Heer zijn het de valse profeten. Nah, saudara, kenapa dikatakan palsu? En waarom zijn het valse profeten? Berarti ada yang asli. Dus dat we zeggen, je hebt ook de echte profeten. Ketika saudara membeli tas Louis Vuitton, ada yang asli, ada yang palsu. En als je dan een Louis Vuitton tas koopt, heb je Itu een neppe artinya en een echte. karena tas ini mahal, Dat betekent, dipalsukan. het is een dure tas, daarom worden ook neppe dingen gemaakt. Harga jiwa hidup saudara itu berharga di mata Tuhan. Maar de prijs van uw ziel, dat is heel erg waardevol in de ogen van de Heer. Orang Kristen itu hidupnya mahal di mata Tuhan. En in de ogen van de Heer is het leven van een christen erg duur. Erg Hidup kita itu bukan murahan, saudara. Ons leven is niet. Yesus membeli engkau dengan nyawanya di kayu salib. Maar Jezus heeft u gekocht met zijn bloed aan het kruis. Jadilah orang Kristen yang asli di akhir zaman ini. Dus word daarom ware christen in deze eindtijd. Yang membuat palsu Wat nep of vals is, adalah roh Isabel. dat is de geest van Isabel. Roh Isabel saat ini sedang bekerja kuat. En de geest van Isabel is nu sterk in werking. Dia masuk dalam gereja. Die geest komt naar de kerken. Inilah roh yang sering sekali bekerja luar biasa di dalam gereja. En deze geest van Isabel die werd buitengewoon in de kerken. Gereja di akhir zaman ini banyak gereja yang palsu. In deze eindtijd zijn er heel veel valse kerken. Yang hanya mau tentang entertain. En die kerken willen eigenlijk alleen maar mensen entertainen. Supaya kelihatannya banyak. Alsof het Kita mau goed entertain. bezochte kerk is. Want het is een kerk van de Supaya datang. Seperti? Supaya datang. Zodat Jiwa-jiwa ini. Zodat die zielen. Memang kita bilang kita membawa mereka kepada Tuhan. Ja, klopt wel. Ze zeggen ook van ja, wij brengen die mensen naar de Heer. Tapi cara kita mengentertain mereka membawa kepada Tuhan. Maar onze manier is het dat we met het entertainment deze mensen. Cara yang benar adalah Maar de ware manier is. menyampaikan kabar pertobatan membawa mereka datang kepada Tuhan. Maar de ware wat waar moet zijn, is dat ze eigenlijk moeten vertellen over de bekering, zodat ze naar de Heer kunnen toekomen. Bukan mengentertain mereka. Niet om hen te entertainen. Nah, biasanya En vaak is het orang Kristen yang seperti ini zulke christenen, ketika menghadapi sesuatu dus als ze voor een probleem staan, akan cepat juga tinggalkan Tuhan. ja, dan zullen ze ook heel snel weg. Karena mereka tidak sungguh-sungguh. Omdat ze niet serieus zijn. Ketika Nabi Elia Maar toen profeet Elia, membunuh 450 nabi-nabi palsu ini, die 450 valse profeten gedood heeft, ya, itu menggambarkan ada harga yang harus dibayar. dat spreekt eigenlijk over een prijs die betaald moet worden. Memang pembentukan karakter Kristus dalam hidup kita ada harga yang harus dibayar. En het is waar, als je karakter volgens het beeld van Christus wilt hebben, moet je ook betalen. Tapi seperti yang saya katakan tadi, kalau saudara masih bisa merasakan yang pahit atau yang sesuatu yang kecut, Maar ik heb net gezegd, als u nog steeds bitter proeft of iets zuurs smaakt, itu menunjukkan rohmu itu masih sehat. dat betekent juist dat uw geest nog gezond is. Ketika engkau mendengar firman Tuhan berbicara dalam hidupmu dan engkau merasakan sesuatu yang pahit, puji Tuhan karena Tuhan mengasihi engkau. En als u dus naar Gods woord luistert en ineens proeft u bitter of bitterheid, prijs de Heer. Dat betekent dat u nog gezond bent. Di lapisan yang kedua setelah roh jahat, Dus op de tweede laag, dus na die kwade geesten, bahasa Indonesianya itu dikatakan penghulu. dus in het Indonesisch is het penghulu, dus wel de wereldheersers. Dalam bahasa aslinya itu adalah rule Roel in atau peraturan roel in de originele taal, oftewel orde of atau regels. cara hidup. Dus regels, orde, manier van leven. Jadi kita mendapat pengertian saat ini apa yang dimaksud dengan penghulu. Dus dan kunnen we nu ook weten van wat wordt er nou bedoeld met die regelgeving of mensen die dingen regelen. Ketika karakter kita tidak sesuai dengan karakter Kristus, Dus zodra ons karakter niet conform als Christus is, maka cara hidup kita juga tidak
seperti apa yang Tuhan mau. dan zal onze manier van leven ook niet zoals God dat wil. Cara hidup orang Kristen harus mencerminkan kehidupan Kristus itu sesungguhnya. De manier van leven van een christen moet ook weerspiegelen van Christus. Di atas daripada penghulu, tadi saya sudah katakan ada penguasa-penguasa. Dus naast of boven die wereldheersers zijn er nog meer andere wereldheersers. Dalam bahasa aslinya itu artinya exousia atau influence. Exousia, oftewel invloeders. Jadi hidup kita, Dus ons leven, kalau karakter kita tidak seperti Kristus, dus wanneer ons karakter niet als Christus is, kita mengikuti lifestyle dunia ini, dan doen we mee met de lifestyle van deze wereld. maka hidup kita bisa memberikan pengaruh yang tidak baik kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. Waardoor we eigenlijk slechte invloed kunnen geven aan de mensen om ons heen. Kita tidak memberikan influence yang baik kepada orang-orang di sekitar kita. Dus wij geven geen goede invloed aan de mensen om ons heen. Jadi yang dimaksud dengan penguasa, Dus wat bedoeld wordt met itu adalah pengaruh yang kita berikan kepada orang-orang di sekitar kita. dus wat bedoeld wordt met heerser is eigenlijk de invloed die je kan geven aan de mensen om je heen. Kalau engkau tidak bisa menahan diri, Als u geen zelfcontrole heeft dan engkau marah kepada seseorang, en u bent kwaad op iemand engkau memberikan sebuah pengaruh yang tidak benar, en u geeft een slechte invloed, sehingga terjadi permusuhan. dan is er vijandschap. Itulah sebabnya Yesus ketika menghadapi segala musuh-musuhnya, Dus daarom toen Jezus voor al zijn vijanden stond, dia diam saja. heeft hij zijn mond dicht gehouden. Yang saya tahu, En wat ik weet, kalau di Belanda ini, hier in Nederland, kalau kita menghadapi sebuah masalah, als wij voor een Keadaan. probleem staan, situatie, kalau kita diam saja, vaak als we onze mond dicht houden, itu dianggap kita sudah bersalah. dan wordt er gezegd, oh, Jadi hij di- voelt zich schuldig. Jadi dipaksakan speak out, berbicara. Dus dan word je eigenlijk gedwongen, hey, Tunjukkan doe je kalau mond engkau open. itu tidak salah. Doe je mond open en bewijs dat je niet Tapi verkeerd kalau Alkitab mengajarkan kita diam itu emas. Amin saudara. Maar de Bijbel leert ons juist, Influence zwijgen is kita, goud. pengaruh kita harus menjadi impact bagi orang-orang di sekitar kita. Haleluya. Dus onze invloed, dat moet echt impact hebben op de mensen om ons heen. Saya tidak peduli gereja itu penuh dengan 2.000 orang, 5.000 orang. Kalau tidak memberikan pengaruh kepada orang-orang di sekitarnya, tidak ada gunanya. Dus het maakt mij niks uit of een kerk nou 2000 leden heeft of 5000, maar als die leden geen invloed hebben of kunnen geven op de mensen om hen heen, heeft het geen zin. Murid-murid Tuhan dari 7.000 turun 5.000, turun 3.000, tinggal 12, bahkan 1 orang mengkhianati dia. Tapi mereka memberikan influence, pengaruh yang besar di seluruh dunia. Haleluya. En de volgelingen van Jezus, dat schommelden ook van 7000 naar 500, 12 en uiteindelijk van die 12 heeft 1 Jezus verraden, maar dat geeft niet, ze waren allemaal van invloed geweest op de wereld. Makanya tidak heran ada muncul gereja, En daarom is het niet verbazingwekkend dat er een kerk ontstond, tapi bukan gereja Tuhan, maar het was niet de kerk van de Heer, gereja setan. maar het is de Satankerk. Dan itu sudah banyak di seluruh dunia ini. En al heel veel in deze wereld zijn de Satankerken. Gereja, Dat is een kerk, tapi gereja itu memberikan pengaruh. maar die kerk die geeft invloed. Pengaruh mastermind yang kita tahu adalah Lucifer, setan. En die invloed komt van de mastermind en dat is Lucifer. Apa pengaruh yang paling nyata En wat is de meest tastbare invloed? yang setan kerjakan di akhir zaman ini? Wat is de meest tastbare invloed die Seperti Satan pengaruh aan is? Isabel. Zoals de invloed van Isabel. Itu tidak hanya memasuki gereja yang itu nabi-nabi palsu, Dus ze komen niet alleen maar als valse profeten naar de kerk, memasuki keluarga daripada Ahab, keluarga-keluarga Kristen gambarannya. maar ze gaan ook naar binnen bij de christelijke families of gezinnen bij Ahab. Kuasa Isabel juga memasuki pemerintah. Sebab saat itu pemerintah Israel semua dikuasai oleh kuasa Isabel. En de geest van Isabel gaat ook naar de regeringen toe. En daarom bijvoorbeeld bij de Israëlische regering die vol met de invloed van Isabel zit. Roh Isabel sedang bekerja kuat di hari-hari ini. Dus de geest van Isabel werkt nu krachtig in deze tijd. Pengaruh apa yang dia berikan? En welke invloed geeft hij? Influence apa yang dia berikan? Dus welke invloed geeft hij? Ketakutan. Dat is angst. Orang Kristen banyak yang takut di hari-hari ini. Heel veel christenen zijn angstig deze tijd. Mereka tidak berani bergerak. Zij durven niet te bewegen. Takut menyaksikan nama Tuhan. En ze zijn bang om getuigen te geven over Takut de naam van de berdoa Heer. di tengah-tengah orang banyak. En ze zijn bang om te bidden waar anderen zijn.
takut memberi. Of ze zijn bang om te geven. Pak, ini lagi musim ekonomi lagi goncang, saya tidak berani untuk memberi, takut karena banyak bill. En ja, broeder, ik zit een beetje in een economische crisis. Ik durf niet meer te geven, want ik moet nog veel rekeningen betalen. Takut menyaksikan nama Kristus. En ze zijn bang om te getuigen over de naam van Christus. Takut mengatakan saya jemaat di gereja ini karena jemaatnya kecil, sedikit malu. En ze zijn bang om door te geven van ja, ik ben een lid van deze kerk. Intinya kita di bawah pengaruh daripada mastermind yang bernama Lucifer. De kern is dus, we zijn beïnvloed geraakt door die mastermind. Dialah yang disebut pemerintah itu atau the principality. Dus hij is dus die regering, oftewel de principality. Dan ini kita dapatkan ketika kita sudah naik, semakin naik, semakin naik, semakin naik. En dit kunnen we dus zien zodra we meer en meer en meer omhoog gaan. Makanya tidak heran begitu banyak hamba-hamba Tuhan, gereja Tuhan sudah sampai di atas, tiba-tiba jatuh. En daarom is het niet verbazingwekkend dat heel veel dienstnechten van God al eigenlijk boven zijn en ineens naar beneden vallen. Tapi saya percaya, Maar ik geloof, bila Tuhan berikan ini untuk kita, wanneer God dit doorgeeft aan ons, seperti Elia, zoals Elia, ketika dia diserang roh ketakutan itu, dus toen Elia aangevallen werd door de dia geest van mencoba angst lari. en hij probeerde te Ketika dia vluchten. mendengar ancaman daripada Isabel bahwa dia akan dibunuh, dia lari, saudara. Dus toen hij de dreiging hoorde van Isabel dat Padahal hij tadi-tadinya gedood dia zou baru worden, membunuh nabi-nabi palsu 450, dia potong, saudara. rende hij weg, terwijl hij daarvoor 450 valse profeten heeft gedood. Kekuatan dari mana kalau bukan kekuatan daripada Tuhan? Dus welke kracht had hij toen? Dat was de kracht van de Heer. Tapi ketika dia mendengar ancaman bahwa dia akan dibunuh, tiba-tiba ada rasa roh ketakutan, dia tidak sadar ada roh Isabel yang mulai menguasai dia. Maar toen hij hoorde dat Isabel hem dreigde hem te doden, kreeg hij die geest van angst in zich. Dan dia lari. En hij vluchtte weg. Dalam pelariannya, En tijdens zijn vlucht Tuhan mengasihi dia. hield de Heer nog steeds van hem. Dan dia berkata, lebih baik aku mati. En hij heeft toen gezegd, het is beter als ik doodga. Ini baterai sudah mau habis, saudara. Oh, ada lagi. Saya harus pakai mic supaya kita tidak tidur. Ik moet de microfoon gebruiken zodat we niet in slaap vallen. Haleluya. Halleluja. Nomor 2. Number two. Nomor 2. Haleluya. Halleluja. Nothing. Nee. Jawel. Haleluya. Oh, di bawah. Lain lagi nih. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Lanjut ya. Dus gaan we door. Are you with me? Bent u nog met me? Amen. Amen. Ketika Elia tanpa dia sadar dia telah dikuasai oleh roh ketakutan, roh Isabel. Dus toen Elia onbewust eigenlijk overheerst werd door de geest van Isabel, de geest van angst, Dia melarikan diri, saudara. vluchtte hij weg. Menyelamatkan dirinya. Hij bracht zichzelf in redding. Tapi Tuhan tahu, Maar de Heer wist, bila Tuhan biarkan dia, als de Heer hem zijn gang liet gaan, meskipun dia mulai ragu dan bimbang akan kekuatan Tuhan, ondanks dat hij begon te twijfelen aan de kracht en macht van de Heer, Tuhan utus malaikatnya. heeft God uiteindelijk zijn Saudara, engel ingat baik. gestuurd. En Kenapa luister, Tuhan utus malaikatnya? waarom heeft God een engel gestuurd? Karena sesungguhnya dalam alam roh ini malaikat-malaikat Tuhan sedang berperang dengan malaikat-malaikat pengikut iblis. Want in de wereld van de geest op dit moment zijn de engelen van God in strijd met de engelen van de duivel. Dan malaikat itu berkata kepada Elia, makanlah dan minumlah air ini. En die engel van God zei tegen Elia, eet dit en drink dit. Lalu dia makan. En toen ging hij eten. Habis itu dia bilang, aku mau tidur aja lagi. En toen zei hij, laat me even slapen. Malaikat itu bangunkan lagi. En die engel maakte hem weer wakker. Makanlah ini untuk kedua kalinya sebab engkau akan melakukan perjalanan yang panjang. Eet dit nog een keer, want je gaat dadelijk een lange reis maken. Dan ketika Elia memakan yang kedua kali roti dan air itu, En toen Elia dus voor de tweede keer dat brood at en dat water dronk, perhatikan saudara, let op, broeders en Elia zusters. sanggup berjalan 40 hari 40 malam tanpa makan dan minum. Toen hij dat gedaan heeft, was Elia in staat om 40 dagen lang zonder te eten en te drinken de reis te maken. Apa maksudnya? Dus wat wordt hier bedoeld? Ketika manusia rohani kita diproses, direstor kembali oleh Tuhan menjadi manusia Kristus.
Dus op het moment dat onze geestelijke weer gerestaureerd wordt door de Heere God om zoals Christus te zijn. Persis seperti Yesus berpuasa 40 hari 40 malam di padang gurun itu adalah gambaran daripada Elia. Precies zoals Jezus ook 40 dagen lang zonder eten en drinken in de woestijn ging vasten, was net als Elia. Dan bagaimana proses Tuhan merestorasi Elia kembali? En hoe was het proces van God om Elia weer te restaureren? Itu sebetulnya proses yang Tuhan mau kerjakan dalam hidup saudara dan saya. En dat proces wil eigenlijk ook de Heere God in u en in mij doen. Tidak ada jalan lain dalam hidup saudara di hari-hari ini. Er is geen andere weg in uw leven. Engkau harus makan roti Tuhan. Yesus berkata, akulah roti hidup. In deze tijd is er geen andere manier van dat u het brood van Jezus eet, want Hij is het levende brood. Engkau harus minum air yang daripada Tuhan, karena Yesus berkata, akulah air hidup. En u moet drinken het water van God, want Jezus heeft gezegd, ik ben... Orang yang akan survive di hari-hari ini adalah orang yang makan firman Tuhan dan minum daripada Roh Kudus, yaitu pengurapan Tuhan. Amen. Dus de mensen die zullen surviven, zullen blijven leven deze tijd, zijn mensen die eten van Gods woord en ook drinken van de Heilige Geest. Apa yang direstore oleh Tuhan dalam kehidupan Elia? En wat heeft God in het leven van Elia gerestaureerd? Karena ketika dia mendengar, perhatikan saya saudara, dia mendengar ancaman dia akan dibunuh. Dus luister goed, broeders en zusters, op het moment dat hij hoorde dat hij bedreigd werd met de dood. Itu dia mau direstore, pendengaran dia akan suara. En op dat moment wilde God hem dus restaureren, toen hij die stem hoorde. Ketika saudara mendengar influence atau pengaruh daripada dunia ini, saudara dalam keadaan berbahaya. En zodra u hoort de woorden of de invloeden van deze wereld, ja, dat is gevaarlijk. Suara daripada dunia ini, yaitu pekerjaan setan kejahatan, akan memberikan ketakutan dalam roh saudara. Want de stem van de geest, van de kwade geest in deze wereld, die wilt u eigenlijk angst zaaien. Engkau orang yang tidak qualified, engkau saudara tidak bisa memberikan sesuatu untuk Tuhan karena engkau banyak bil, segala sesuatu pengaruh-pengaruhnya akan merusak engkau sehingga penuh dengan ketakutan. En zoals de stemmen die u willen beïnvloeden, die zeggen van joh, je stelt toch niks meer voor en je leven heeft geen waarde meer en je moet nog heel veel rekeningen betalen. Dat zijn die slechte invloeden. Makanya telinga atau pendengaran rohani daripada Elia itu dibersihkan, diproses oleh Tuhan. En daarom de geestelijke oren van Elia werd eerst ook in proces en gereinigd door de Heer. Seperti earwax, cara Tuhan untuk membersihkan wax pada telinga kita, ada cara Tuhan. Zoals u een wattenstaafje in uw oor stopt om die waksen schoon te maken, zeg maar. Zo deed God dat ook bij Elia. Ingat, iman timbul oleh karena pendengaran akan firman Tuhan. En gedenk, geloof komt op door het luisteren naar Gods woord. Pertama-tama Tuhan mengirimkan suatu goncangan, suara goncangan, earthquake, gempa bumi. De eerste keer, eerst wat God doet, is een soort aardbeving geven door geluiden en stemmen aan u te geven. Tapi Elia tidak mendengar suara Tuhan di situ. En Elia hoorde de stem van God ook niet. Lalu Tuhan mengirimkan suara angin topan, tapi juga Elia tidak mendengar suara Tuhan di En situ. vervolgens gaf God Elia de stem of het geluid van een enorme harde storm, maar hij hoorde ook de stem van God daarin niet. Ketika ada angin sepoi-sepoi, suara yang begitu lembut, dan Elia mendengar suara Tuhan. Maar toen er een briesje van de Heere God afkwam, lekker briesje, zacht briesje, hoorde Elia de stem van de Heer. Dan Tuhan bertanya, apa kerjamu di sini? En toen vroeg de Heer, wat doe je eigenlijk hier? Apa kerjamu dalam hidup ini saat ini, saudara? Dus wat doet u eigenlijk op dit moment, broeders en zusters, in uw werk of in uw leven? Itu yang harus kita cari. Dus dat is waar u naar moet zoeken. Suara Tuhan. U moet de stem van God zoeken. Apa yang sudah kita kerjakan sampai hari ini? Dus wat heeft u tot nu toe gedaan in uw leven? Apakah kita mengizinkan Tuhan sedang memproses kita menjadi manusia Kristus? Heeft u al toestemming gegeven aan God dat Hij u in proces brengt zoals Christus zo zou zijn? Artinya Tuhan sedang merestorasi kembali pendengaran telinga rohani Elia.
En dat wil dus zeggen dat eigenlijk ook God de oren van Elia aan het restaureren was. Kita perlu mendengar suara Tuhan di hari-hari ini. Bukan suara yang memberikan kita ketakutan. Sebab roh yang kuberikan kepadamu bukan roh ketakutan. Tapi roh yang membangkitkan kekuatan dalam hidupmu. Haleluya. En u moet dus eigenlijk nu luisteren, niet naar de stemmen of naar de invloeden die u angst inzaaien. Want God heeft u gegeven niet de geest van angst. Dengar firman Tuhan, saudara. Dus luister naar Gods woord. Ketika firman Tuhan berkata, maju, aku menyertai engkau, maju saudara, jangan takut. Dus wanneer God zegt, je moet naar voren stappen, wees niet bang, wees dan ook niet bang. Menjadi berkatlah, menjadi berkat saudara, sebab Tuhan menjadi sumber berkat. En als de Heere God zegt, wees een zegen, wees dan ook een zegen, want God is de bron van zegen. Biarkan Tuhan memproses engkau menjadi manusia Kristus, sehingga karakter Kristus menjadi bagian dan hidup seluruhnya dalam hidup. Dus laat God in uw proces brengen, zodat u het leven leidt en het karakter heeft zoals Christus. Roh-roh jahat boleh menyerang kita. En de kwade geesten mogen ons aanvallen. Tapi Paulus berkata, kenakan seluruh perlengkapan senjata Allah. Haleluya. Maar Paulus heeft dus ook gezegd, doe die volledige uitrusting van Gods wapen. Ubah lifestyle hidupmu, gaya hidupmu. Dus verander de manier van uw leven. Biar engkau memberikan pengaruh di sekelilingmu, di dalam keluargamu. Suamimu yang belum percaya menjadi percaya. Istrimu yang belum percaya menjadi percaya. Anak-anakmu yang belum percaya menjadi percaya. Haleluya. En wees daarom juist van goede invloed voor de mensen om u heen. Als uw man of vrouw of kinderen nog niet geloven, zorg ervoor dat u van invloed bent, zodat ze ook geloven. Ambil alih saudara, ini waktunya kita offense. Ini waktunya kita berperang. Sebab peperangan kita bukan melawan darah dan daging. Haleluya. En dit is nu de tijd, broeders en zusters, dat we aanvallen. Want we strijden nu niet tegen het vleeselijke. Cukup kita menangisi diri sendiri, merasa kasihan kepada diri kita sendiri seperti Elia. Waktunya Tuhan membangkitkan Elia. En het is genoeg geweest dat wij eigenlijk net als Elia onszelf zielig vinden en om onszelf huilen. Maar het is nu de tijd gekomen dat God tot Elia sprak. Itulah sebabnya pesan Tuhan untuk kita. Dus daarom, de boodschap van God voor ons is, Ambillah seluruh perlengkapan senjata Allah. dus Seluruh. gebruik die volledige uitrusting van Gods wapens. Supaya kamu dapat mengadakan perlawanan pada hari yang jahat. Zodat u weerstand kunt bieden tegen de kwade dagen. Setiap jemaat Tuhan yang duduk saat ini mendengarkan firman ini. Dus elk gemeentelid van de Heer die nu luistert naar Gods woord. Kalau engkau tidak sadar atau lupa, Tuhan mengingatkan engkau ambil semuanya. Als u zich niet van bewust was of u was het vergeten, gebruik volledig die geestelijke uitrusting. Saya percaya En ik geloof Tuhan mau pakai jemaat ini. dat God deze gemeente wil Sudah gebruiken 31 tahun. al 31 jaar. Dan kita tetap eksis sampai hari ini. En tot nu toe blijven wij nog Karena steeds Tuhan bestaan. mengasihi jemaat gereja kasih Omdat Kristus. God van de gemeente Gereja Kasih Kristus Berulang-ulang houdt. saya ulangi. Dus herhaaldelijk Dari mulai zeggen. 20 tahun yang lalu. Vanaf 20 jaar geleden. Banyak provision atau hal-hal penglihatan yang Tuhan berikan untuk gereja ini. Heel veel visioenen heeft God gegeven voor deze kerk. Satu persatu digenapi oleh Tuhan. En één voor één worden die visioenen ook volbracht. Dan saya sudah rewind kembali, saya reminding again Pastor Ricky sebagai gembala. En ik heb meerdere keren ook pastor Ricky, uw herder, hier aan helpen herinnerd en in herhaling gebracht. Kembali kepada Ayub. Gaan we terug weer naar Job. Tidak ada salahnya Ayub. Job had eigenlijk Dia geen fouten. digambarkan orang yang sempurna. Hij was eigenlijk iemand die perfect was. Tapi hanya Tuhan yang tahu bahwa manusia Kristus harus ada dalam hidupan Ayub. Alleen God weet dat het leven of het beeld van Christus moet ook in de mens zijn. Kalau engkau sedang melewati proses itu, En als u door dat proces nu aan Karena het Tuhan sayang doorlopen untuk bent, komt omdat God van u houdt. Tuhan mau engkau seperti gambaran anaknya. En God wil dat u net als het beeld heeft van zijn zoon. Because you are the Christ icon. Engkau itu gambaran Kristus. Want u Haleluya. bent dat beeld van Christus, u bent dat icoon van Gereja Christus. ini disebut gereja kasih Kristus. Deze kerk wordt de Gereja Kasih Christus, Ini of harus Christus menjadi liefde. tidak hanya sebuah nama, tapi ikon kita, lifestyle kita, gaya kita. Kita memberikan influence kepada orang-orang di sekitar En kita. dit is niet alleen maar een naam, Christus Liefde Kerk, maar ons levensstijl moet ook zo uitstralen. Kalau engkau hari ini merasakan sesuatu yang pahit En als u vandaag bitter voelt karena mendengarkan firman ini,
bitterheid voelt vanwege het woord dat u hoort. Artinya roh sehat. Dat betekent u bent gezond. Amin. Amen. Saya undang pemain musik maju ke depan. Ik wil de muzikanten weer naar voren brengen. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Thank you Lord. Thank you Lord Jesus. Haleluya. Praise God. Thank you Lord. Dank u wel, Heer. Masing-masing kita meminta kepada Tuhan supaya Tuhan membukakan terus. Laten wij zelf vragen aan de Heer. Mogen de Heer steeds Dalam openen. perjalanan kita menaiki tangga demi tangga. Dus dat wij op onze reis Dalam kehidupan treden ini. te nemen in ons leven. Sebagaimana kita semakin tinggi berarti angin di atas juga akan semakin kuat. En hoe hoger wij op die tree staan, hoe sterker ook die wind gaat waaien. Tapi itu menunjukkan saudara-saudara dalam posisi yang semakin tinggi. Mengucap syukurlah, haleluya. En als u ook echt al op die hoge positie bent, zeg dan. Mari kita minta kepada roh Tuhan. En laten we aan de geest van God Tuhan, aku vragen. mau kembali mendengarkan suaramu lebih jelas lagi dalam hidupku. Heer, ik wil nog meer duidelijk uw stem horen in mijn leven. Curahkan kepadaku. En stort mij uit. Supaya aku bisa membedakan Tuhan suaramu. Berikan aku karunia membedakan suara Tuhan. En stort bij mij uit, Heer, uw stem, zodat ik een onderscheid kan maken Halleluja. tussen uw stem en andere stemmen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van Saya de minta Heer. pemimpin pujian bawa kita kepada worship, menyembah Tuhan, haleluya. Dan saya akan berdoa untuk saudara sebelum saya turun dari tempat ini. En ik zal voor u bidden voordat ik het altaar verlaat. Yes, Lord. Ku takut Amin. Amen. Allah menjagaku. Haleluya. Tak usah ku bimbang, Yesus peliharaku. Mari kita semua bangkit berdiri, kita angkat tangan kita memuji Tuhan, haleluya. We gaan opstaan en de Kita Heer menyembah Dia yang hidup. en aanbidden de God die leeft. Mari kita lihat dalam kedalaman hati kita masing-masing. En laat ieder zelf kijken in het diepste van zijn hart. Haleluya. Thank you Lord. Ku cemas Yes Lord, kami tidak perlu takut dan cemas. memberkatiku. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Haleluya. Dia
Mari rasakan saat ini ada dalam hatimu. Dus voel nu wat in uw hart is. Apa yang kau rasakan setelah engkau mendengarkan firman ini pada saat ini? Wat voelt u nadat u net Gods woord heeft gehoord? Hanya engkau yang tahu. Alleen u Apa weet yang het. kau rasakan saat ini? Alleen u weet. Mari kita jujur dan datang pribadi kepada Tuhan. Wees eerlijk en kom Jangan persoonlijk lalukan tot de Heer. kesempatan ini. En laat deze gelegenheid Ini niet waktunya voorbij gaan. saudara Want dit is niet het untuk tijd memperhatikan kehidupan kita. om op uw leven te letten. Ingat baik, En waktunya gedenk kita untuk berperang. goed is het tijd Waktunya dat kita sudah dipermainkan begitu banyak oleh roh jahat. En het is nu de tijd dat we zoveel Waktunya kita mengajukan mereka. En het is tijd dat we daar. Tuhan berkata kepadamu, aku berikan kuasa. En God heeft u macht. Haleluya. Halleluja. Biar dia memproses kita. Laat hem u in Memproses proces saudara dan brengen. saya. Dat hij u en mij in proces Biarkan brengt. dia membersihkan telinga rohani kita. En laat hij onze Telinga geest rohani oren kita yang schoonmaken. selalu mendengarkan tentang hal-hal yang seringkali membuat kita menjadi lemah dan takut. Onze oren die vaak naar je enge dingen luisteren waardoor wij bang raken. Biar Tuhan membersihkan saat ini telinga rohani kita. Maar laat daarom God uw geestelijke oren nu schoonmaken. Apakah engkau dengar suaranya saat ini? En hoort u nu zijn Mari stem? terima. Ontvang dan nu. Terima daripada Tuhan. Ontvang dan nu Tuhan van de memberikan Heer. engkau karunia membedakan roh. Want God Karunia heeft u membedakan de roh. gaven gegeven om Sehingga de kau bisa geest- mengetahui mana roh Tuhan, mana roh iblis dan mana roh manusia. En God heeft u de geest gegeven om onderscheid te maken wat zijn geest is en wat de geest is van het kwade. Dalam nama Yesus. In de naam van de Heer Jezus. Kembali engkau mendengarkan suara Allahmu. Ga terug naar luisteren voor Kenakan seluruh perangkat bersenjata Allah. en pak die voor Maju berperang. Rebut jiwa-jiwa. En neem uw Dalam nama Yesus. in de naam van Jezus. Engkau kuat, kata Tuhan. U bent sterk, zegt de Heer. Ketahuilah, En weet, bukankah aku Tuhan yang akan menyertai engkau ik niet de Heer kemanapun engkau pergi. waar je ook bent. Bahkan hal-hal yang di luar akal pikiranmu. En zelfs buiten, zelfs niet naar buiten. Aku jouw berikan hoofd, buat engkau. geef ik aan jou. Tuhan yang memulainya dalam hidupmu. En de Heer is begonnen in uw Tuhan leven. juga akan menyelesaikannya. En de Heer zal ook eindigen in uw leven. Dan melalui firmanku pada hari ini, En door het woord van vandaag, beberapa di antara engkau, wie van u, aku memanggil engkau. ik roep u, Bukan hanya untuk masuk penyelamatan, en niet alleen maar om tapi naar de weg te mempersiapkan gaan, hidupmu maar om je leven voor te untuk gaan, aku pakai zodat het jou kan menjadi gebruiken pendoa-pendoaku. als mijn Sebab bidders. peperanganmu bukan melawan darah dan daging, Want uw strijd is niet tegen het tapi vlees, melawan pemerintah, penguasa, penghulu dan roh maar jahat di tegen udara. de kwade geesten en de geesten in de gewesten en tegen de regeringen. Mari bangkit umatku. Dus sta op mijn Dalam nama Yesus. in de naam van de Heer. Dalam nama Yesus. In de naam van de Heer. Haleluya. Ja. Haleluya. Halleluja. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami seal firman. Wij bezegelen uw woord. Aku percaya Bapak, En ik geloof ook, Vader, sesuatu terjadi dat er iets gaat dalam gebeuren setiap roh anak-anakmu di tempat ini. in elke geest van uw kinderen, Heer. Yang lemah sudah dikuatkan. Degenen die zwak zijn, zijn versterkt. Mereka menjadi prajurit-prajurit Kristus. En zij zullen soldaten worden Halleluja. van Christus. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Haleluya. Halleluja. Kita yang sudah percaya katakan amin. Halleluja.